Sir, maupay nga aga, live kita, Bombo Radio, taklaban natin mga listeners and viewers. Maupay nga aga, Doc. Good morning. Maupay nga aga po, Bombo Vince and Bombo Radio, and maupay nga aga liwat nga to sa aton mga mamarating nga tanan. Anyway, Doc, regarding iton aton mga atleta, tikad tamay Baybay City, asanot baga doso, aton na bahira? Actually po, February 24, 4 o'clock exactly in the morning, nagkamayada ako conference ang kabataan, no, prior, no, an hour prior to their departure to Baybay City. And maluoy ang Dios, adto na po ito ni aton mga atleta nga tanan, Baybay City. Nakaratong na po itong hira. Okay, pero nga taran naton mga atleta, Doc, aging padarangan to? For Luminos, may da kita ang bugos na delegation sobra 800. Di ko po makuha ang exact number yan pero more than 800 po ang aton delegates na ngabto Baybay City para Ibraa. Okay. Pero so far, inin nga taran nga mga sporting events, may da kita pihinin na, Doc? Opo, actually, damuan aton mga events nga ginaapihan niya na po. Sugadan archery and arnis, athletics, badminton, baseball, basketball, billiards, boxing, chess, dance sport, football, futsal, aerobic gymnastics, men as artistic gymnastics, rhythmic gymnastics, para games, no, may mga kapansanan nga aton mga kabataan. Then pinsyak silat, then sipak takraw, both secondary and elementary, no? Tapos ang softball. So mao po ito aton ginaapihan, swimming, table tennis, taekwondo, tennis, volleyball, wushu and wrestling. Almost all events naman po may dakita participants. Ayun, oo. Ano kahag-idan aton preparasyon hinin, Doc, para aton mga atleta? Opo. Actually po, medyo maganda ang preparation din natin compared to last year kasi starting February 1 up to 16, no? Nagkamay-ada na kitahin 16-day school-based sports concentration training natin mga athletes kasama ang mga coaches, assistant coaches, their chaperones for the Ibraa 2026. Sa Baybay, no? Kada respective schools gimbubuligan adto sirahan ira mga barangay nga municipalities. No, intermunicipalities minsan amo ginihimo para abir mataganhin tama nga pagtagad naton mga delegado anaton mga atleta. Of course natapos kita nga tanan handchecking, validation, packaging han mga documents among the qualified athletes kasama nila coaches, assistant coaches, mga chaperones. Tikang iton mismo han mga members han regional screening accreditation committee. Tikang han Pebrero 1 to 15, no, mao na hinabo po iton. Tapos syempre po coordination meeting ginhimo naton ngadtuhan aton billeting school including local government unit para han concentration training didi mismo han Northern Samar. Tapos tikang mismo han February 16 to 18 nagkamay-ada katahin regional validation and screening of documents naging submitar para aton mga atleta, assistant coaches, coaches and chaperones nga ang nagkondukto mismo sini ang mga regional validation committee, no? Dito ini mismo na hinabuha Baybay City Division. Dito han era all division office. Tapos po han aton nakalabay nga February 17 yada 23, no, nagkamay-ada kita ang Division of Northern Samar in-house sports concentration among our coaches, assistant coaches, no, dito mismo Hapambuhan National High School ang pinakadakong naton nga eskwelahan nga diin do naton ginkokondukto ang sinusugat naton na provincial meet, no. Dito mismo kami naghimo iton para special nga mga kalaro, no, nga sasalihan aton mga kabataan. Nga nalilipay din ako igsumat po aton mga mamarati nga first time history Northern Samar nagkamay-ada kitahin training, no, among our coaches and of course among parts of the delegation na
emergency DRRM training. No, ginuupod namon iniya na para aber maka tagad kita no kung may daman mga atleta kita nga medyo nagkakamay-adahin mga injury. Oo. Andam it aton even our coaches andam na hiraya na makabulig ito na aton medical personnel. So gin-training naton ito ni Rahacalbayog City. No? So equipped yan na it aton mga coaches pagtagad kung may mga emergency nga nabuhit aton mga atleta. Mo ito niya na ang pagkakaiba po compared sa mga prior years natin. Nga ang mga bata gumikan na February 24 sugad ko no nakikang ha kamagsangkay gym or kamagsangkay complex sa Pambuhan Northern Samar. Sobra 30 nga mga vans po ini and labot pa didaan aton mga taga kitchen personnel no dudrungan ini nag-convoy di pa kadto po Habaybay City kay parte aton preparation tikang karukasang kulot no tikang February 25 no nga da 26 nagkamayada iton hirahin face-to-face interview and screening no aton mga atleta including our coaches and assistant coaches dito mismo Baybay City National High School itong ginkondukto. Tapos siya ng Pebrero 25 nga da 28 nagpapasalamat kami nga natatagan ni aton mga atleta sinusugad nga familiarization no it aton mga different playing venues dito mismo Baybay City nga diin tikang liwat yan ang February 26 nga da 27 nagkamay-adahin refresher course ang aton mga IBRA at technical officials ang Northern Samar no nakaapi ni hira. Tapos yan ang ika-28 magkakamay-adahin solidarity conference sa Baybay City Convention Center nga niton March 1 naman Bombo Beans mauna parade and opening program. Magtitikang po ito nit alauna dito mismo Baybayanon Sports Complex. So nga tanan po ito ng mga delegations. Nga tikang naman iton Marso 1 nga dahit ka 7 of course no maunited actual IBRA amit no dito nga pagkokonduktohon magkaduridlain niya mga eskwelahan or lugar dito mismo Baybay City. Ika March 7 mao ito na aton closing program magtitikang alas 3 kulop no and of course by March 8 aton pagtatalinguhaon nga pinaagyahan kaburuton grasyahan Dios makauli na liwat kami nga diha Northern Samar nga may da seguridad no pinaagihang pagbiyahe. Mao ito na ikabuuan it aton preparation. Dok, may dakot ang mga kwan, bisita provincial government Northern Samar nga mapakadto para itong opening or mga mayors Doc? Aton po ginlalauman nga parte hiton aton provincial school board pinagit pangungunit aton gobernador nga makakadtuhira bisan la sa opening program pero may dana ako angbitan ira oras nga nagsugad nga makakakadto may da mga pira-pira nga mga mayor yan nga makakakadto kay natanan po busy pero naglalaom kita nga kung diri man makakakadto ang aton gobernador personally may da ito niya representasyon permigin papadara kay ganun sila ka-supportive no ang provincial government sa Northern Samar. So, well, and then, kung kikitaon naton, by the way, dito atong pagkaon para at least baga secure at atong pagkaon Doc, usahat, baga problema at pagkaon, para ma-secure at baga panlawas na aton mga kabataan, may nakita kalogorin nga itong mga cook, Doc, ang bawal pumalit na gawas sa mga bistano nga pagkaon, Doc. Opo, sinisigurado naton nga bawal ang kabataan maglalaag. Tulay hira abiliting quarters nga diin na may da nakita dito medical and emergency response team. May da kita medical officer, may da kita mga dentist, may da kita subra mga 15 at least nga mga nurses nga amon iginupod. Tapos parahan seguridad dito aton pagkaon. May nakita Food Preparation and Kitchen Management Committee no ang mayor hiton nira dito ang aton mismo education program supervisor nga mga aton mga non-teaching personnel nga mag-upay man luto kaupo dito hirangab to
wala kita po problema pagdating iton preparation kay magtulo ka tuig na ako nga nag-inupod-upod din nga pagtaga-ibra maluoy ang Dios malinis malimpyo aton delegasyon pagdating iton pagpreparar hita aton pagkaon kay gins mapasiguro naton talaga ang hiunungan cleanliness preparation sini nga mga pagkaon nita aton mga atleta. Yun. Dito hiton era mga billeting areas sa school Doc, supply tong tubig, ang anahay nira nga eskulahan, di nira nga eskulahan na mumutang ito natin ka na Northern sa mga delegado, Doc. Okay. An aton delegate siya na aadto kita an aton athletes kung laan ay ading apon. Okay. Aadto kita Leyte no na National High School. Baybay City Baybay Senior High School, I mean. Baybay City. I'm sorry. Adto kita Baybay City Senior High School B at saka Baybay National High School A. May kita 50 nga tanan niya mga classrooms nga ipapagamit ha aton. Kada classroom amo na itong gin-compute at least mga 15 nga kabataan an adto sulod nga na kada eskwelahan kay A and B man po ini no. May da kita at least 405 nga mga atleta nga ma-occupy nga total sabi ko por lo menos 800 no. To be exact may da kita 810 nga mga personalities nga magamit sini nga aton pasilidad dito mismo an aton Baybay City Senior High School and Baybay National High School. Supply tong tubig ba naman problema, Doc, no? Waray so far, waray man kita nakita, nakuha nga impormasyon tika nga aton Division Sports Officer ni Dr. Omar T. Kay mao ini permi ito naga-advance nga to aton nahabaybay no mga concerns natin siya ang naga-asikaso. So far wala feedback and so good naman an aton niya na dito kabutangan. Well, ano't kuanin Doc? Kasi challenge nga dako iton panahon. Labi na kung may da mga mulay nga pan-outdoor, nga pwede yung tama indoor, Doc, kay itong naton panahon. Kay makuri kon adat bata, makakaulang iton iya mulay, tungod nga may dasipon, mahiranat, Doc. Opo, actually, gimpreparasyonan na po inihan Regional Management Committee. May da po inihira mga oras nga kundiin iginaalutaga nga kung talagang sobrahing kapaso danay nagkakamayadahin adjustment no iton playing time iton aton mga kabataan. So karon sig na mga mulay, Doc, nga pwede ka diha gabi or ikadiha indoor. Yes. May gabi, may da sa kulop, may da indoor mga events naton. Opo. Pero may eksakto mat baga area dito, Doc, no? Inin waray problema. Well, so far po maganda yung preparation sa Baybay. Nakita na ba natin na very yung ating host division no pati provincial government dito sa Baybay mismo sa Leyte. Napaka supportive nila. Plus of course, we are thanking our regional director si Ronelo Alcay Fermo no, very dynamic aton regional director nga talagang Panginanog ditong permisya sa aton mga delegado. Okay. Dito ito naton kuan, dito naton well, ang mga magdadaog, ano ni may mga incentive dati ka nga school or LGU, depende kung gold, silver or bronze, Doc? Opo. Actually po, ini nga palaro iyan na medyo kakaiba na makalilipay pag sumat kasi daan na magkakamayadahin per regional memorandum po ito sa pinaka-exicom ng region. Magkakamayada naman mga plaques of recognition kada contingent, kada division. So, mabibigyan nahin award, plaque, and participation pala, may da na. Tapos magkakamayadahin na pulo nga special awards nga ihahatag mismo ang mga plaques nga na may da mga major awards pinaagihin trophies, no? Ang mga major awards naton pinaagihan trophies no may magkakamayadahim yung sugat nga overall champion tapos overall first runner up overall second runner up overall third runner up and overall fourth runner up. Para elementary level naman magkakamayadahin proclamation champion, first runner up, second runner up, third runner up, and fourth runner up.
Secondary, magkakamay-ada liwat him declaration han champion, first runner-up, second runner-up, third runner-up, up to fourth runner-up or fifth placer. Nga adto naman na para games naton, no, may da mga trophies po na igahatag ang regional office. Oh. May champion, may first up to fourth runner-up as well, no? Parehas ang pagtagab. Oho. The special awards naman, di ko maganda kasi po pwede makakabuot, no, ang delegation. Sinusugad nga Best in Uniform Award. Oh. Yan. Isa yan sa mga ibibigay ng regional office. Cultural Pride Award. Best in Digitization Award. Uy. Opo. So, mga ito, may dana ganon, kakaibang mga awards na hinahatag yan na. Then, Most Inspiring Story Award. May da kita mga atleta nga i-interviewon tingali ini. An ira talambuhay, how did they become successful. So, may dahiton sugat nga award yan na. Okay. Then, Most Functional LRP Desk Award. Ano po inya LRP? Kanan Learners' Rights Protection po ini. Kay may danahin tikang pasag to last year, may dana kita mga Learners' Rights Protection Committees. Diri tayo na eskwelahan, kundi mismo hitaton palaro, may dana ini. Kung may da nakauna nga to, maupay ang preparations nga tanan para ang protection sa kabataan, magkakamayadahin award liwat ang contingent nga makikita sa mga validators, no? Then Clean and Green Contingent Award. Best in Sanitation Award. Uy. Most Disciplined and Organized Contingent Award. Most Energetic Parade Contingent Award. Best in Sportsmanship Award. So these are unique awards nga ginka urusaan niya na, no, regional committee. Opo, kaya maganda, medyo high moral aton mga kabataan kay di man hira magdaogan overall champion, at least may da tsansa magkamay-adahin mga special awards, pinaagi pagtagihin plaque, no? Ito na aton regional committee. Yun. Anyway, Doc, Doc, nagdit awarding, hita kanan gold, silver nga bronze, after mismo iton mulay, sugad? Opo, nakadepende po iniya na sa regional committee. Danay po ito on the spot ginahatag, no? Inya mga paghatagan individual event or team event. Pero dito closing ang ginahatag na ini nga mga trophies kanan overall nga nan pag-declare mga champion. Yun. Opo. Yun kasi tinanabo ito usually sa Ibra. Okay, didit grado ito ng kabataan, ano ni, may da mga plus points sa era grade, it mga makaka-gold or silver? Bronze? Actually po sa policy natin, walang ganon na additional na grado. Pero tinatagan consideration ang kabataan. Halimbawa, kung ang bata nakakuhahin mas habubok nga grado kumparahan iya grado dati, gintatagan sa through technical assistance iton mga teacher nga makabawi iya grades, no? May mga sugad dito nga consideration nga halimbawa kung ang bata honor, example 90 ang grado niya, no, bago iya mag-participate, yan na kinakailangan mabuligan niya ang bata maintain hito niya iya grado, no? Kung nakamiss quiz, dapat taganhin assistance ni teacher. Diri nga ililibre kundi tataganhin panahon para makabawi ang bata. So ganun po yung itratado. May da po itong DepEd order na aton ginbabasihan. Okay. Ang make-up class rin mga kabata nga nag-ape iton mulay. Pati pa nun ini baga para makompleto ni era mga ininibabruanan na era grado nga na-miss ni era inin leksyon. To be specific about this thing po, kami ha Northern Samar, daan na kami nakaprepare po sini, bisan pahan concentration training palahan bata, may daan na kita tinatawag na mga flexible learning process, no, nga iginhatag ang kabataan. Pwedeng through module, tinatagan hira, kaya diri hira masyado late, no, iton na ira pag-aradman. Kay during night time natatagan man hira pag-reviewhan hira mga leksyon. And at the same time, no, ang mga bata kung nagkayoonhin mga absences, ang ira mga respective na teachers, even the coaches, no, are the ones handling ang ira mga modules.
intatagan inihira para diri mapabayanan nira pag-eskwela. Balansi lang. Mhm. Okay. May nag-confirm na ba, Doc, nga LGU nga may damang incentive para at least maghatit mga kabataan pag mulay para makakuha kung ano nga medalya? Opo. Even itaton Northern Samar provincial government naghahatag din inihin incentive permanente ang mga bata. Ira diri lang mo maaramhit how much no itong amount nga ginahatag. Pero haros kadamaan hit mga LGU pag may nauli hira nga bata ti kang haibra or even at the national level nagauruli nga nini nga may dara nga mga medals gintatagan itong hira dito mismo ha district LGU gin konduktuan pag-honor sining nga kabataan. Yun. Anyway, Doc, siguro mensahe mo na lang dito mga kag-anak ini nga kabataan. Well, safe nga dit mga kabataan nga ito assurance sa iyo kaput niyo ini na Doc nga mga kabataan safe nga to. Bye-bye City. Go ahead, Doc. So maraming salamat Bumbo Vince no paghatag hinigayon Northern Samar Division adi po ang iyo superintendent Jun Alhibe kami naghahatagin pagpatapod nga aton partisipasyon na iton mga bata nakakasiguro po kita nga safe kay gintatagad man ito ng mga coaches, assistant coaches, kaupod ang chaperons. Daan la ako nagpapasalamat han aton mga kag-anak no han padayon nga pagtapod han ira mga han aton eskwelahan han aton division kay kunwara liwat pagtapod ang mga kag-anak wari kita delegado nga mag-upay nga of course ang aton local government units nga tanan nga 24 municipalities sa Northern Samar very dynamic ang kanilang pagbulig nga to top it all ang aton provincial government through the provincial school board talagang ginaalagaan po kita ang Northern Samar Division pinaagang liderato ni Governor Christopher Harris Ugjuan na naton Vice Gobernador Clarence Dato no nga nanduha naton niya congressman na Northern Samar Congressman Nico Raul Dasa and Congressman Edwin Marino Ungchuan. So salamat po ha iyong tanan nga of course to top it all ang aton Provincial Sports Officer and aton Division Sports Officer Dr. Omar T. nga tanan nga membrohan Technical Working Group aton mga coaches, mga assistant coaches, the chaperons, saludo po ang superintendent ng Northern Samar ha iyong tanan. Nga siyempre nalilipay kita nga isasaludartaan achievement ini nga aton mga por lo menos 800 nga mga atleta. And of course po, Bumbo Vince, diri ko pwede kalimtan nga anakon also paghataghin na acknowledgement it aton Assistant Superintendent Harry Bulawan, Assistant Superintendent Antonio de los Reyes, anduduhan naton nga Chief Sylvia Villanueva, Curriculum Implementation Division, Nue Hermosilia, ang aton Chief Schools Governance Operations Division, nganan aton mga functional division unit heads sa bugos nga Northern Samar Division kay maupay amon teamwork didi nagkakasarayo kami nagkakaurusa para ini nga kausa iton aton kabataan ang partisipasyon pampalakasan na riyon also. Damang salamat po ayong tanan. Thank you so much. Dr. Gaudencio Alhibe Jr., ito Schools Division Superintendent, ito DepEd Northern Samar. Thank you so much. Doc, good morning. Salamat. Thank you po. Good morning. Okay.